Šukar rat ili šukar dive, šukar alen ki amari dujto sezona taro amaro podcast Therapy Talk, terapija koja so mora te len la hem na sminena ponikako te propuštinen la. Selami dži ko amare sponzorja kola so ovozmožingje amenge te kera akaja da dujto sezona, amaro glavno hem generalno sponzori o Meri Os Motors, amaro phral o Taipi Beef Farm, amare phrale Ukus Tetovo, nek oven saste, amaro phral o Ersani Gypsy Cafe, selami dži ko me phralja o Šipe, o Zupče, o Bageri, o Remzija, o Fadili, hem selami dži tumende kola so adžikergjen amen sa odobor vreme, hem kola so rodingjen amen. Ma te dolžina but, isi ma jekh interesno gosto, prvo gosto ki miri dujto sezona, a tano ki prvo epizoda. O čhavo kova so često džanela te rovljakerel amen, te raspoložinkerel amen, ama hem nasihati da te del amen. Leskoro glaso džanena le taro 7 dži ko 77 berš. Rovljakerel amen često, asavkerel amen da često. Džanena le da taro tikne krajna, ama džanena le da ki komuna Šuto Orizari. Nane tari Šutka, ama ki Šutka kergja po anav, hem i Šutka dengja le o zeleno svetlo, phengja leske bismillah. Erat, amencar, prvo misafiri ki amari dujto sezona, ko miro baro zadovolstvo hem baro čest, nadinava man deka ka ovel le lokopro, Erdžan Memedov, Grup Kameron, šukar aljan amenge, mo phral. Šukar arakhlum tu, Mustafa, sasto bašo tire šuže lafija. Sar osetinea tut ki amari, agjaar te vakera, letno sezona, summer edition, ja, agjaar ko pušteno podcast? Pa čače, šukar ideja, agjaar te ovel hari porazlično, neli, nane sa ko phanlo, nane sa ko studio. Oje. Interesno atmosfera, šaj te dikha celo Šutka, celo Skopje, hem te uživina ko odova so avdive ka puče, amen ka priredina tuke. Dikhea, isi amen avrijal glasija da, isi amen čhavorikane glasija, phurikane glasija, jekh šuži atmosfera tari Šutka, pa mangaja sarine akava video, akava podcast, te keren like, te čhiven koment, te pišinen amenge kotar dikhen amen, te keren amen subscribe, obavezno, odova značinela amenge but, hem te podržinen amen ki amari butikeribe, hem nadinava man deka tumen da, a me da, ka uživinav erat Erdžane. Erdžan, dali akava tuke prvo podcast, mo phral, agjaar? Ti... Pa, ja, šaj te vakerel pe sar podcast, ko način te kerel pe lafi bašo celokupno život e ke manušeskoro, leskiri biografija, te opišinel pe leskere šuže, lošna, phare ili lokhe momentija. Oja, prvo, ama tari ti strana, te pučljan ma, te bešlum ki ti strana, but emisije kerde, sar voditeli. Znači, nane tu trema. Trema, ne, ne. Nane tu trema. Trema, na, dobro. I trema završingja odavna. Berš, na džanav, ja ni džanav. But odavna. Man isi ma trema hari taro Nedžipi, ama mislinava deka ka nakhel mandar. Znači, amencar da tano akate o Nedžipi, Nedžip Nedžipović, o čhavo taro Inani, Inan Titanik, mo phral, ov sasto so aljan hem so odazivingjan tut ki miri pokana te ave amare phralea Erdžanea, nadinaja amen deka ka bašale amenge odova tiro šužo bašalibe. Te ove sasto panda jekh puti. Erdžan, kratko te phene amenge tiri lično karta. Pa me... Bizo matičen broj. Ja. Me sum Erdžan Memedov, pijamo ko Skopje, ki Makedonija, barilum ki Topana, ki mahala, purani mahala. Sar so vakergjan, počesto sum ki Šutka, kergjum buti ko dosta thana so povrzingje ma e Šutka. Momentalno sum ženimo, duj čhave, manuš seriozno, živinava dadeja, dijaja, ko jekh kher, kerav purano tertipi. Ako. Šaj te vakerav deka poviše terne hari izbeginena taro odova životo, ama me ka vakerav lično iskustvo, te živine manušencar kola so tane pobure, em trebena tuke ko kher. Iskreno, tano but blagodet taro Allah dželešanu, baro blagodet. Odova i, nakratko mandar. Erdžan, kratko te phene amenge škola. Ja, škola, završingjum osnovno ko Vasil Glavinov. Palo odova sredno prvo zapišingjum man ko frizersko. Hem ote ka kerav sine kiksi ko životo za malce. Sebepi so na zapišingjum man ko frizersko tari miri volja. E pa? Tuku sine ek način, ajde be, ka ovel tut zanati, ka kere buti. Aha. Pa ka, nane te zavisine nikastar, i geljum, svatine. Koj čhigja tut te pišine tut? Pa kerutne, keraldan. Dobro, okej, odova sine me šukari paski, normalno, ama mange, na ispolningja ma odova, hem ko odova momenti koga mo dad iklilo taro kher, gelo ko stranstvo, probingja nešto dokumentencar. Aha. Me mangljum te mukav i škola, o sredno mangljum te, u stvari ikliljum da tari škola. Rahmetlija mo papo alo ki škola, vakergja, Erdžan Mehmedov ke go otpiše, me nesa ka da uči. I mo dad koga šungja deka me više otpišinava ma taro sredno, mukla sa odori so sine le obaveze, alo, hem palo odova zapišingjum man ko ekonomsko, ko Cvetan Dimov. Hem ote uspešno završinava sredno. Sijum sine prvenec na generacija ote, od prvo do četvrta godina. Palo odova zapišinava studije ko praven fakultet, novinarski smer. Ama za žal, ko odova periodi, džanea sar i terne, mangaja te phira, na mangaja te ova phanle, na mangaja but te učina, odija i greška ko životo. Dobro, nikogaš nane kasno. Nikogaš nane kasno, ama da, zapišingjum novinarska studija, nane završime, nadinava ma deka jekh dive. Inšallah ka, inšallah ka završina. Džanena tut tari televizija, ama taro odova so najviše džanena tut hem mangena tut o manuša, tane teri ilaije ili tiro glaso. Koj prvo ki tute zabeležingja odova deka tu šaj te kere ilaije? Pa iskreno, mora kate te pozdravinav me phrale, mo bratučeti, o Čepko, ov tano mange familija, prvo bratučeti. O Čepko pejači? O Čepko pejači, da. Pozdrav dži ko Čepko, amaro phral. Mo kako Marče ote sine, isto grupa Kismija, znači poteknava tari jekh muzičko familija. Aha, tu sian tari jekh muzičko familija. I ola primetingje odova talenti, a najprvo mora te vakerav tuke deka me počmingjum te bašalav bubnjevi, sine ma but želba te ovav bubnjari. Sine ma profesionalno bubanj, akustično, Yamaha, pamtinava, kingja le mange mo dad. Sine ko podrumi postavimo, ama sebepi so bubnjevi kerena but galama, sine amen karši phure manuša nasvale. Hem agjaar cidingjum man taro odova, e palo odova, o Čepko primetingja deka isi man šuži boja. Dobro, togaš giljavaja sine, giljav sine le harmonika, mo phral bašarela sine ko bubnjevi, me giljava sine, hem agjaar primetingje ki mande odova, doja darba deka šaj. Taro kozom berš otprilike odova? Pa odova sine, šaj te vakerav tuke, 11 berš, agjaar nešto, 10 berš. Tikne sijam sine but, dosta. Hem togaš počmingjam te, agjaar, te kerav mange interes. Šunea sine muzika, znači? Ja, muzika, muzika. Koj sine tuke omiljeno pejači? Pa o Čita. O Čita? O Čita, togaš sine hiti o Čita. Koga pojavingja pe, o Čita sine. A giljava sine leskere gilja. Hem palo odova o kako Ramko isto, leskere gilja. Don denes me džanava nekogaš koga bešava mange khere. Soske leskere gilja, mora te vakerav, tane but poučna, hem isi len andre jekh teksti so šaj te vakere, akaja samo vaker, čhiv jekh lafi Allah, Muhammed, ovela ilahija. Ilahija. Svatinea, ja, odova. Prvo ilahija tri, Erdžan, agjaar so nekoj pišingja la tuke, a tu te dža profesionalno ko studio te giljave la. Da, mora kate te vakerav deka amen počmingjam ilahijenca te bavina amen, panda taro tikne berša, palo odova, neli, sar so otkringjam odova talenti, me sine ma but volja bašo dini, me džava sine me dadeja taro tikni pa ki tekija, znači, ki tekija, ki mahal. Ki mahala. Hem ote dikhljum prvo puti Bajramsko večer, organiziringja o hodža Rufati. Hem kergje spektakl, mora te vakerav. Ote sine o Šezairi ko sazi, sine o Rahmani, studio Rahman, pozdrav dži leste. Pozdrav, pozdrav, sine sarinen, o, selam, selam. Ko Sajzer, sine o taro Titanik, o klarinetisti, mangup, taro Titanik, o Severdžani, sine. Aha. Hem o Denizi rahmetlija ki violina. Kergje spektakl, znači, odova sine nezaboravno, mange, pa, akana vakerav tuke, mange slika pojavinela pe anglo jakha, o zvuko pojavinela pe, hem odova sine o prvo instinkti ki mande te vakerav, akava i but šukar, me mangava akava te kerav. Hem agjaar počmingjum me da. Te kere ilahija. Ama ko tajno, na mangjum te sikavav odova. Aha. Soske džanljum deka ako sikavgjum, o Rufati ka vakerel mange, ajde, ava kari, svatine. Ama me na mangava sine odova javno te sikavav. Lem, giljavaja sine mange khere me amalenca. Sa dži kote na šungja ov ko jekh bešiba alo ko mevluti amende, togaš ov vakergja, tu so hadži kerea, soske na avea ko hor, soske len sine len već hor. Aj. Ja, na, me na mangava me odova hor, ko me mangava mange lično te uživina. Ako de tuke lično ka ovel, hem agjaar počmingjum. Prvo ilahija tri? Prvo ilahija so sine studijsko giljavdi, aj, sine ilahija Ah mo vilo, odija tani Rufateskoro teksti, giljagjum la me, snimingjam togaš televizija Šutel, te kerava sine buti, snimingjam ola spoti, hem odija sine prvo prezentirimi javno ilahija, kerela lafi tu ko korkori. Studijsko giljavdo, celo grupa. Ko kozom berš tuke odija ilahija? No, pa, mislinava deka sine man 20 berš, agjaar nešto, 22 berš. Sian sine ženimo? Ja, ja, ja. Sijum sine ženimo, znači odova počmingjam seriozno već vakera te bavina amen. Prva impresija e kheral baši Iljaje. Pa sar so vakergjan, na džanava soske odova agjaar, ama eke khere da odova desinela pe, koga šunena man me sar giljava Iljaje, bilo savi tema te ovel, dali ka ovel pejgambereske, dali ka ovel dajake, dadeske, o prva impresija, me prvo pučava me dija, iskreno te ovav tuja, pozdravinava me dija but. Prvo lake džava tele, na primer, avela mange nesi Iljaje te pišina, me džava tele, vakerava lake, mamo, šun. Hem oj ako phengja ovela šukar, ake Iljaje tani super, odija ovela, verujnen, vallahi. Mi daj koga šungja samo rungja, vakergja prodolžin agjaar, samo akava tuke trebela. Hem mo dad, hem sarine me amala, grup Kamerun, togaš sam sine grup Tesavuf, palo odova, neli, ovaja grup Kamerun. Ka ava dži ko odova, te kera amenge kratko tari tiri prvo profesionalno Iljaje, ako šaj. Inšallah. Ko dola bare rakja, karkori pe man čargja, pa kergjum man ko kalipa, o rakja kerava dive. Ko dola bare rakja, karkori pe man učargja, pa kergjum man ko kalipa, o rakja kerava dive. Ah mo vilo, ah mo vilo, tu kavdai miro vilo, ja Resulallah, mangava rovindar te avav tute. Ah mo vilo, ah mo vilo, tu kavdai miro vilo, ja Resulallah, mangava. Rovindar te avav tute. Te ove sasto, Erdžan, bašo akava so kergjan le, bašo akaja šuži Iljaja. Te ove sasto tu da. Prvo Iljaja tuke ačhola tuke agjaar jekh šužo spomen latar. Ja, džanea, nesi buti kova kerea la kalbestar, dušatar, vilestar, odova nikogaš našti te bistre. Jekh taro odova so kergjum ko mo životo tani akaja Iljaja. Sebepi so posvetingja amen celosno, te iklol profesionalno, te iklol šukar. Grup Kamerun akaja, na, grup Tesavuf. Akaja grup Tesavuf. Ja, soske amen počmingjam, vakergjum tuke. Prvo koj sien sine ko grup Tesavuf? Grup Tesavuf sijam sine o hodža o Rufati, o hodža o Elviri, o Mahmuti, o Pakizi, poznato, hem me. Agjaar počmingjam, štar džene. Pokasno priključinela pe amenge. Kaskiri ideja tani odoja te keren asavki grupa? Pa dik, ola sine angleder te pojavinava me sar členi ki odija grupa, ola sine len agjaar tekijakoro hor te vakera. Aha. Koga avala Bajrami, koga avala Kurban Bajrami, ili nesavo Lejletu Miradž, Lejletu Kadar, nesave bare rakja, ola kerena sine peske samo ki tekija asavko nešto, em samo agjaar sar priredba te vakera. Ama na sine i ideja te kerel pe jekh grupa koja so palo odova ka bajrol ki grupa so ka džal ko islamska bijava ili islamska manifestacija. Na sine tumen ideja, znači. Na sine voopšto asavki, na postojinena asavke grupe, voopšto. Sine horija, ako odova šaj te potvrdinen o terne čhave so akana kerena Iljaja ola da, so giljavena sine, primer, ko džamije, sine horija ki tekija so giljavena sine, agjaar. Ama na sine hor ideja te kerel pe islamsko orkestar, islamsko grupa. Prvo Iljaja hem prvo te vakera bomba. Ja, sine dosta prifatimi. Prifatimi but, ja. O narodo šunena la. Dali mislinea deka akaja Iljaja dengja tut jekh zeleno svetlo maškar ko manuša? Pa da, dik, ko odova vreme isto na sine YouTube. Na sine Facebook, samo ko Šutel džala sine. Ako ikliljan ko Šutel ili ko Beter, tu onda džanena to manuš, svatine. Mange sine i, agjaar o Allah manglja, o blagodet sine mande i spojka te ovel ilahije, hem i televizija kote so me kera buti. Hem agjaar sine. Na sine odova da privilegija, me mora sekojaš te mukav miri ilahija, nikogaš me odova na mangljum. Ama o narodo rodena la sine. Na primer, koga ovela sine džuma, me kerava sine nesavi kontaktna emisija, rodena sine ilahija. Soske, pale ka vakerav, prvo taro jekh asavko kalibar nešto te pojavinel pe ko Roma, hem sine interesno, hem odma prifatime. Bajrovea ki mahala, ki koja mahala potočno? Ko Čikago. Ko Čikago. Poznato Čikago. Selami dži ko me komšije. Selami dži ko Čikago, dži ko Madžujra. Ja, ko Madžujra već ola čhave od carine. Dži ki celo mahala, tri najbolja amala taro tiknipe. Tri najbolja amala taro tiknipe. Sine ma jekh amal so but mangava le, hem pozdravinava le dušatar, leskere romnja, leskere čhaven, leskere daja, dade. Ov akana ki Germanija, mange but žal so ov nane uzi mande. Ama džanea, koga dikhaja amen odova i spojka palem iranela pe sa, odova i tano mo školsko amal, o Bajrami, selami dži leste. Selami amen, da. Leja khelgjam zajedno fudbal, leja zajedno rungjam, asandiljam, prastandiljam, peljam, uštiljam, margjam amen, sa detska bukja. Fudbal khelea sine? Fudbal, ja. Navinea za Inter? Me navinava za Inter, oja, em Sar avea za Inter te navine? Pa, čudno, o Inter tano jekh klubi so ako mangea le, toliko e. Džanea, o Inter alo jekh momenti dži ko šovto, eftato pozicija, hem sarine vakerena mange sa, ajde be, našo dotar ili Iran so, la be. Džave, Iran dža ko Real, ki Barsa ili ko Real. Primer, Interašija nane but, ama koj tane Interašija, tane strašna navivači. Hem sarine mislina khela sportska. Soske me dikhava o Inter, džanea, so kerge o Inter. So be tu dali sportska? So mislina bašo rivalstvo so Milan? Pa, o Milan tane but slabo amenge. Ja, akana momentalno ola tane 19, amen 21 titule, brat. So, a tumen vodinena le amen već? Vodina, amen. A ki Liga na šampion? O Milano tano Inter, nane Milan. A ki Liga na šampion? Liga na šampion, okej, ama koga khelge posledno finale? Koga posledno finale khelge, Musto? Selam dži ko sa o navivačija taro Milan, taro Inter, Milan da tano but jako timi. Sekako, sekako. Odova i tano najjako derbi, šaj ko sveto. Oja, odova derbi sine nekojaš jako, akana italijansko liga za žal prepeli. Ja. Ama palem ked avela odova derbi, derbi della Madonnina, ja? Da, della Madonnina, odova prazniko, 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 ja. E, odova mangum te vakerav, aj, ko sijam ki akaja tema. Miro, sine man duj neostvarena sune. Jekh sine te džav ki Meka, ki Medina, elhamdulillah, gelum, e Allaheskere kuvete. O vozmožingja mange, dikhlum i Medina, dikhlum i Meka, dikhlum i odola šuže thana. I dujto neostvarljivo želba panda na ostvarisali te dikhav barem bilo kasa so kerela o Inter jekh utakmica. Ama so Milan te dikhela. Pa okej, so Milan da neko, odova i panda pošukar. Me gelum ko klubi, kingjum mange trenerke, ama togaš sine megju sezona, na sine panda i sezona. Aha. Duri o stadioni sine kaldi i čar sa, ama na dikhlum len te dikhav uživo barem jekh utakmica. Gelum ko Milano. Ama na dikhljan utakmica. Sine amen jekh bijav ki Breša, hem zamolingjum e phralen otar, phenav te ingaren ma, soske Breša Milano nane but, 100 kilometre. Vakerela, ingarea tu, gelum, kingjum mange otar trenerke, o trener, jekh puti aljum tute sine ki tezga, pučlum tut, na džanav dali pamtine. Samo so kingjum len, ciringje pe, brat, original platingjum len, na džanav kozom, hem panda garava len. Vallahi tane mi Te garave len, ja. Keda ka ol derbi so Milan te urave len. Sekogaš vakera mange, agjaar e, tutar taro to privatno, sigurno mangena amare gledačija te šunen, agjaar e prvo buti koja so čhigja tut o životo ili o vreme, o teret te kerela sar erdžani. Mislinea puti buti? Da, da, buti. Pa dik, brat, me but bukja smeningjum ko životo. Znači, me mora te vakerav apel dži ko sa o terni, deka bukjatar nane lačmo, phral. Buti, manuš koga isi le potreba te živinel, te hal, te pijel, mora te kerel buti, bizo odova našti. Točno li deka kergjan buti ki peralna? Ja, točno tano deka kergjan. Koja peralna kergjan buti? E, odova tano mo, so vakergjum preska, mo amal, o Bajrami, leja kergjum ote. Znači, sijam sine bekjaira, sine amen, akana dik, na mangam te zamarina amare roditelen. Sepak togaš sine o životo hari popharo, Musto. Ja. Samo mo dad kerela sine buti, mi daj džala sine ko gadžija, čhigje la jekh puti čoriba, em otogaš više oj čhinagja. Duri akava, akaja storija mangava ke prvo puti javno ki ti emisija ka vakerav. Slobodno. Mangava akaja storija me dajakiri so sine jekh haos lake ko životo odova, poremetingja lakoro životo. Mangava te kerav le jekh filmi odova, em inšallah ka kerav. Inšallah. A tu ka pomožine. Amen sem akate te pomožina tu. Kergjum o teki, odova mo lafi sine deka, okej, kerela sine mo dad privatno buti, kerela sine kera. Ama me mangljum ma te zamarinav miren, me nikogaš na mangljum te zamarinav len, plus me upral, de ma te šišinav ma, de ma te kinav mange te hav, de ma te urav ma, na. Nego amen već koga barljam, koga osetingjam amen sposobno, vakera, Bajram, isi li, kerea li nešto buti tu? Mo phral, kerava ki peral na ka avel li, vakera, sar na, vakera, ka, hem mislina deka 6-7 mase kergjam. Ov iklilo, me ačhiljum. Tu ačhiljan, ov gelo upre, ačhiljum, alo javer amal. Isto, taro odola trin značajna amala so pučljan, odova tano isto pozdrav dži ko Senati. Pozdrav. Ov sine isto posle manca prodolžingjam ote, hem palo odova sine, mislinava, phravdilo o glas ko McDonald's, hem ote khugjum ki buti ko McDonald's. Sar avea či ko McDonald's? McDonald's kerela sine ko Skopje, neli pamtine, ko Rekord sine, sine ko Rekord. Upre ki koja vakerle ko Ramstor sine, me ko Ramstor počmingjum. Pa sine o glas phravdo, hem phenava ajde ka prijavinav ma. Prijavingjum man, sine, mislinava deka panda sum sine, džava sine ko, na sum sine, na. Sredno sum sine, mislinava. Pri kraj sredno, i mangljum te kera buti, khugjum ko McDonald's, bizo problemi primingje ma. Sine len lengere principi, hem odova da hari džanea sine mange but zamorno odija buti, hem odoleske da na ačhiljum ko McDonald's. Savo iskustvo sine tuke odova ko McDonald's? Pa, McDonald's but lošno iskustvo, mora te vakera. Džanea soske? Ko McDonald's nae tut jekh buti. Ako sian ki kasa, vakere, a me sum ki kasa, na, na sian ki kasa. Tu sian čistači, frde o gjubre, palo 10 sati thovea o restoranti, hem sa odova bukja. Znači, but zamorno, but aktivno, non stop. A kalea razočaringjan bute džene, kola so mangea te džan vizen sar te sredinen pes. Neka džanen, soske te na džanen. Pošukar te vozinen peske akala Amazon. Dobro, dik, nekoj brat siklo i tano ko aktivno životo, leske nane problemi. Ama amen džanea, kana poterne siam sine, dikhea sa krivine te šaj te Sian sine kelneri da. Kelneri sum sine, oja. Kote sian sine? Ko Toros. Plaza de Toros. Plaza de Toros, ote pomožingjam man te khuvav jekh, selami dži late, i Amela, o Ramizi so giljavela o pejači. Točno. Leskiri phen. Me hem i Amela siam sine ko sredna neodvojeno amala, but paše amala siam sine. Siam sine me, oj, o Bajrami mo amal, hem panda nesave čhave sine amencar, družinaja amen sine, hem oj vakergja mange so na avea te kere buti ko Toros. Toros. Vakerela, so te kera buti ko Toros? Phenela, džanea kozom šukar, vakerela, džanea so hovavgja ma. Vakerela, lea plata, togaš panda vakerela, plus bakšiš. Angleder but berša kova tano, 30.000 te na sine plata. Oho. Togaš sine 30.000, sar akana o 70.000 tele, bre. Hem vakerela o bakšiši, so najinteresno, na delinea le, nego so kerea tuke ačhola. A, vakerela, ava, ava, ava. Geljum odori, o gazdija sine tari, na džanav dali džanea, ola i tane tari Grčka, brat. Hem alo jekh dive o gazda ote, dikhela man, merkinela sar kerava buti, jedno drugo, vakerela, šun, agjaar ka phirave o ajncer, agjaar ka le o čaše, objasninela mange so sar. Okej, vakerava, sa sine šukar, ama ote na ačhiljum but, džanea soske. Čhivena ma sine sa vtora smena. A me mangava sine te iklove te phire. Znači, od 4 do 12, amen siam sine ki buti. Dok džava kere, o sati sine 1. He, a me sum sine panda ni ženimo, ništo, a me amala avrijal, ave so kere, ave so geljan te kere buti. A me od sekogaš mangjum te kera buti, veruj ma. Znači, me, eke ka vakerav tuke, sar počmingjum te kera buti, šaj meningjum poviše thana, ama nikogaš na ačhiljum bizi buti. Sekogaš kergjum buti. Erdžan, Šutkakoro džamutro sian, ja. Irana amen hari ki Šutka. Ja, ki Šutka. Sar avea tu ki Šutka te zapoznine tut e romnjaja, ko kozom berš, koga lena tumen? Odova sine MSN vrska, džane MSN? Interesno, mangava kate te spodelinav jekh, tuja jekh tajna, ka vakera, em sa o gledača da nikad džanen. Džanea sine odola slike ko MSN i me denešno romnjaja, pišinaja amen, ama oj, džanea akana oj sine hari po, amen našti, ko, amen našti, ko, amen našti. I sine la jekh slika ko MSN, džane, i vakerava, be, de ma i slika barem, džanea. A na, vakerela, našti me na dava slike i palo neso vreme meningja la, džane, i me zabistergjum. Posle pale čhigja slika, a, akana, aman sine man screenshot panda togaš. Ko kompjuteri sine man jekh programa za screenshot. Hem kergjum la screenshot, hem lelum i slika, i me ko MSN bišalava, kera tu na dea slika, me lelum. Oj, arakljum. Oj, a sala, ja, so, sala, kana ke si. Tuke jasno. Oj, ama oj pe phenja but ličinena sine, bra, znači, copy paste, znači, ola nane bliznaki, ama but ličinen. A, soske sa phena, so lelum i slika. Na, vakerela, na sijum me, odija mi phen tani, na sijum. Me pogrešno slika. Pamtine o korzo, Erdžan? Ja, ja, o korzo keraja sine krugija. Avea sine. Ja, avea sine. Me ki Šutka iskreno te ovav tuja, na avava sine sa dodeka na astargjum me romnjaja, a koga već astargjum alaja, već avava sine ki Šutka. Džava sine ko Gypsy, džava sine ko Pinari, mislinava deka sine, akava o Stil, pamtinea tu da o Stil. Amen sijam generacija, mislinava. Oje. Erdžan, te irana amen hari ki ti karijera, 2017, mislinava deka tu kja? Oja. Pa počminea posle, kobor vreme ačhovea ki grup Tesavuf? Pa, amen sijam ki grup Tesavuf dosta vreme, mislinava deka štar ili pandž berš sijam zaedno. Hem palo dova rasturinaja i grupa. So i buti so rasturinen ekipa? Pa, iskreno, ako manglan te phene, ako na, ne mora. Iskreno te vakerav tuke, odija tema nikogaš na komentiringjam la, duri pamtinava koga rasturisaljam, javingja pe mange o Severdžani, tari makedonska televizija. Odova sine, džanea, koga rasturisaljam, odova sine but viral, avdive sar jekh video te čhive, but gelo. Hem koj na javingja pe. Hem javingja pe mange, phenela, dali šaj te ave te de intervju, soske rumingja pe, vala, eke, ov šunela. Te ave, vakerela, te kera sar intervju, so i buti, soske rasturisaljen. Kera na be, Severdžan, akana sar te kera lafi ko, hem odova sine jekh tikno nedorazbiranje maškar amende, hem amen angjam odluka deka trebela te samostojna amen. Soske dikh, sa dži kote isi jekh manuš kova so gurinola tut, hem tu ačhovea samo pasivno, našti te uspejne nešto poviše. Soske odova manuš isi le po limit, svatine. Ov resla dži odote hem vakergja, akate tano odova sa so me mislingjum, hem dobokha. A amen mangaja sine te dža dalje, mangaja sine te forcirina amen, mangaja sine te snimina amen ko Šutel, doduša Rufate davala sine amencar, ama sepak ov sine odova kova so kela, oja ili na, svatine. E akana amen koga mangaja sine nešto plus, plus, panda, ov džala sine akate, džala sine, sine le pe obaveze, kerela sine dersija, džala sine ki Francija, ki Germanija, sine le pe manuša so rodina le. Amen jekh periodi but stagniringjam. Hem vakergjam, džanena so, čhavalen, amen ka vakera hodžaske deka mangaja te kera korkori buti više. Ov te mangla te alo, vakera, te alo šukar, te na, ne mora ni te avel, svatine. Ka kera amenge korkori buti. Hem agjaar amen angjam odluka, sine nedorazbiranje, na očekuingja asavko čekor amendar, ama ko kraj odova sikagja pe, džanea, pozitivno hem leske hem amenge. Soske ov fokusiringja pe 100% ko dersija, hem, neli, pamtina leskere dersija Ramazaneske, hem sa odola leskere lajfija, a amen pa 100% fokusiringja amen ko ilahi. Znači, uspengja hem ov ki pi cel so mangla te kerel la, hem amen ki amari cel so mangljam te kerel la. Mislinava deka barem uspengja amen sar grup kamer. Ajde, ka dikha so mislinena amare gledačija. Neso vreme sijam sine panda grup Tesavuf. Aha. I koga već ov kergja grupa, o Rufati, kergja sine grupa o Gjohani, o Riza, hem panda nesave čhave, akana našti ola da Tesavuf te oven, amen da te ova Tesavuf. A iskreno, odova i tano leskoro anav, našti amen akana te la amenge odova za amaro pravo deka amen sijam sekogaš realna, brat. I vakergjam, em togaš sine o hodža Alija taro Bujanovac, alo mande te bešel. Vakerela, Erdžan, me mislinava deka treba te meninen tumaro anav. Eke selami dži ko hodža da, o Alija taro Bujanovac, ov sine jekh taro sebepija so pokreningja inicijativa te menina o anav. Amenge sine but pharo, vallahi. Amen rungjam bašo odova. Mo dad, o Erimi, selami dži ko mo phral o Erimi. Sa o čhave, mora sine te odrekuina amen taro anav, sebepi so ka kera zabuna ko narodo. A amen počmingjam više aktivno, samo so odvingjam amen, amen počmingjam but aktivno. Te čhiven o anav grup Kamen? E, akava interesno pučiba, sijam sine ki Germanija, ko hadžija, ko Demiri, i sijam amen but amala, brat. I grup Kamerun angja amenge but amala, na samo amala, nego dostija. Kher, phravela tuke, vakerela tuke, beš, me ka džav, tumen bešen, han, pijen, soven. Odova i tano Adnani o hadžija, leskere čhavo Bobi sniminena akana o Demiri, selami dži lende, ja. Džanea len, da. Familija, e, selami ola, dži lende. Sijam sine lende, sine o Emini da, selami dži ko Emini, so kerela ilahije. Ov da sine, togaš panda na sine ov grupa. I ajde sar ka kera, ka kera agjaar, vakerela, ka pišina sekoj po jekh anav ko jekh listo, hem ka frda o listija, kova ka astarel, na primer, na džanav sar sine agjaar, sar ki, ko smisla sar lotarija, hem agjaar, a Kamerun mislinava deka pišingja sine o hadžija, o Adnani. Hem amen kova vlečingjam, vlečingjam grup Kamerun. Hem, a, but šukar. Džanea, zvučingja but perfektno, panda tari prva. Soske kamer, džanea, mesečina, Kamerun, ilahija, Soj ko prevod kamer? Kamer značinela mesečina. A e pejgambereske vakergja, tu sian Taha, tu sian Jasin, tu sian kamer. Sotnja, tu sian mesečina. Hem odova Kamerun asocirinela ko Muhammed alejhi salatu vesselam. Hem agjaar odlučingjam, vakergjam super, o Suli, o Sulejmani tari Germanija, hadžijaskoro phral, ov kergja amenge o prvo logo, hem odova logo don denes ačhola. Sine tumen li deka ki ideja deka odova anav, odova brendi, akaja grupa tumari ka šunen la taro 7 dži ko 77 berš. Dali sine tumen nešto agjaar ideja, dik, amen nešto keraja, ama na siem svesno so keraja? Ja. Jane, amen akana keraja nešto lafi, ama šaj palo 5-6 berš akava ka ovel nešto viral. Dali tumen ko dova vreme sine tumen asavki zamisla? Pa da, dikh akana amen, soske, amen angleder da te ova, pale vakerav tuke, koga sijam sine panda tesavuf, počmingjam te širina odija pozitivna energija ko Roma. Znači, džaja sine ko islamska bijava, odova sine prva čekorija, brat, o Koljo, o Demiri, na sine grupe, brat. Posle avela, mislinava deka pali amende pojavinena pe o čhave, o Fernando, sar grupa, ola sar Ehli Sunet, postojina sine vremendar. O Iskenderi. O Iskenderi, ja. O Iskenderi, ama sar grupa ko bijava te džan, mislinava deka sine agjaar, amen počmingjam, pa ola, pa agjaar, ote sijam sine sarine. I već odova sine, ama na sine odova kako baro nivo, svatine, odova sine ej, interesno, čhave tane interesno, svatine. E akana, koga osamostojingjam amen iskreno te ovav tuja, pošto amen ko ilahije pišinela len sine o Rufati, znači, ako mangea te džane, 90% ilahija so gilavaja len ko bijava tane, iskreno te vakera, pišime leskere vastestar, em odola ilahije mislinava deka sarine gilavena, na samo i grupa Kameru, nego sa o grupe so postojnena gilavena, e akate sine amen i dar. Vakergjam dali ka uspeina te pišina ilahije. Aj akana amen gilavaja, okova bašalela, interesno sijam. Ama akana isi amen 10 ilahije, so ka kera dajle? Sar ka funkcionirina bizo tekstija? Ov na mangela te pišinel amen, holjangja amen. Holjangja tu. Ja, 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 holjangja. Vakergja sine, prvo vakergja sine, te na, keren tumen, pa me samo ka pišinav, pa posle na agjaar em, džane, više to, dobro ka sine, kili holi. I phenava, amen ka pišina ilahije. O Elviri sar. Isi ma jekh ideja, vakerava sine gili, akaja, o Hamza Piko, odija tani prvo ilahija so amen i grup Kamerun pišingjam. Hem so najinteresno, but sine, brat, but sine prešundi ilahija odija. But o manuša mangena sine odija ilahija. Znači, so manga bumering desingja pe amenge. Amen darandilam deka nane te uspina, ama u stvari i prvo ilahija samo sikili sine bum, brat. Znači, kergja, keda nešto pišimo taro Devel, bilo koj te čhivel pes, prepreka nane. Ja. Bujrum te šuna o Hamza Piko tuke dengja. Inšallah. Jekh dovaja tu garavgjan ahiretes khela muklan. Jekh dovaja tu garavgjan ahiretes khela muklan. Ked pučle tut sar odeja, moj ummeti, tu vakergjan. Ked pučle tut sar odeja, moj ummeti, tu vakergjan. O Hamza Piko tuke dengja, Musab ko to drom sa našavgja, amen tuke so kergjam, sar šaj ko muj tute te dikha. O Hamza Piko tuke dengja, Musab ko to drom sa našavgja, amen tuke sa kergjam. Sar šaj ko muj, ja Resulallah, جد الحسن والحسين, tute te dikha. Mašallah. Mašallah, sine tu panda jekh ilahija bašo Hamza. Isto. Ja, sine šuži. Ja. So te phena, ola so džanen istorija, džanena koj sine o Hamza, džanena leskoro hrabrost, hem Imam Alijaskoro hrabrost, ja, ko bitke, ko Bedr, ko Uhud. Allah te ovel lendar zadovolno, hem ko sudno dive te ušta lencar, inšallah. Amin, ja Rabbi. Erdžan, dali mislinea deka angjan jekh nevo stili ko ilahije maškar ko Roma? Pa odova na trebela te vakerav me, odova i publika treba te vakerel. mangava tu koncizno te vakere mange, dali mislinea deka tu sian odoja pojava maškar ko Roma so angjan jekh nevo stil? Pa dikh, iskreno, eke akava akana so keraja Nedžipeja, tano nešto, džanea, nešto čače nevo, mora te pofalinav me phrale Nedžipe, znači amen o duj džene na trebela but te kera. Duri koga džaja te giljava ke ko studio leste nešto kaj avinel pe mange, ajde be mangup te snimina. Verujin ma, duri o startija so počminaja, počminaja len zajedno, doboka sijam uhodime. Odova i nešto nevo, čače, pozdrav dži ko kako Inani, dži ko Nedžipi, maestralna manuša ki piri buti, sar te na ove šukar asavke maestralna manušencar, maestrija. O Nedžipi miro phral. Posle, ajde, ka khuva hari podetalno. Resava. Koga keraja lafi bašo instrumentija, bašo sa akala bukja. Mangava odova da te pučav tut, pošto, džanea, od prvi kergja pes fama, bari fama, realno, deka zvučinena sar orkestar. Ja. No so tek na vreme, sar isto počmingje te keren. Ja. Dali mislinea deka amen o Roma teško nesavi buti prifatinaja ili odova i šukar tano, ama na mangaja te priznajna deka tano šukar? Pa dikh, me ka vakerav agjaar, hari kritično ka ovav, dži ko sa odola amare phralja, Roma li bilo save tane, dali Makedonija, Srbija, bilo kotar, verujin deka sa odola so vakerena deka odova nane šukar amen so keraja, verujin ma deka koga kere čistinela pe lende, šunena pe amare ilahije. Verujin ma. Znači, odova me sum svedok. A dujto, sine amen kritike tu, Musto, dikh, amen mangljam hari te kera potradicionalno stili ko ilahije, soske nane samo amende odova. Odova isi, primer, te šungjan Sami Jusuf, o Sami Jusuf akana posledno koncerti so sine le ki Palestina, čhivgja andre surla. Ki samoto ilahija, so giljavela bašo Palestincija, čhivgja surla hem o Palestincija. Na keraja lafi bašo Palestina, bašo manuša so mangena o islam. Uštile hem piro rituali kerge, svatinea. E akana amen mangljam sar te kera za da te ova prifatime, a sepak te ovel ko ramke taro dini, taro dini islami, mangljam te kera kombinacija koja so, na primer, nane te iklol taro ramke taro dini. Soske dikh, amen ko but bijava isi desinela pe, nekoj ka uštel hem ka počnel te khelel, verujin ma. Baš odova mangljam. Oja, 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 odova isi, brat, isi, pogotovo ko kosovska Roma, pošto ola hari nane doboka uhodime ko akava amen so keraja le, i ola uštena e me ačhovava. Sine tu slučke, znači, asavke? Sine ma. Sar reagirinena tumen ki grupa? Uštilo jekh manuš ko dova ritam amen so keraja le, uštilo ko pre, oja, ki Francija, uštilo ko pre hem počmingja te khelel, bukvalno, puro manuš. Ama ov sine hari da ki godi na sine baš šukar. Okej, sar da te, hem me vakergjum stop, ačhiles o čhave. Sorry, već sarine već dikhaja i atmosfera deka džala ko te ovel problemi ki smisla amenge, grupake, ka kerena amaro lafi. Hem vakergjam, phralalen, akava nane bijav. Akava i tano islamsko ambienti so šaj, okej, isi le jekh ritam, isi le jekh način tu te veseline tu, muslimani da treba te veselinel pe, ama na tu ušte hem te khele angli publika. Te ova samo murša, okej, šaj te astara amen te kera jekh tanc islamsko, šaj te kera. Ili pa te oven samo džuvlja ko strana, man sine ma jekh bijav ki Germanija, o džuvlja sine skroz, na sine ki sala. Ola sine ki javer dujto sala, hem lele peske defija, hem počmingje odori te khelen sa džuvlja, ama sa džuvlja. Sa džuvlja. Akana našti tu jekh murš so sian anglo sa ola javer da džuvlja da murša da te ušte. E amen koga avaja dži ko asavki situacija soske panda na siam dovoljno educirime ko odova, čhinavaja hem keraja nasihati, vakeraja deka trebela te šunen o teksti, treba te šunen so amari poraka, treba te šunen so amen mangaja tumenge te vakera. O ritam tano samo te šaj te ana jekh, sar te vakera. Dobro, jekh so šaj o manuša te keren, primer, ake me sijum sine svedoko ko but bijava tu so kere ilahije, sar o manuša te reagirinen ki brzo muzika. Dali šaj khuvena pe vasta, na džanava. Da, pa dikh, isi, soj tano prihvatljivo te šaj te džanen o manuša. Manuš te mrdinol ko than hem te uživinol ko odova so šunela le, ama bizo strasti, ki smisla me akana ka uštav ka phagerav ma, svatine. Isi sa, me bašo akava vakerav. Ki Francija, sine amencar o Nedžipi, ale amenge tari, na džanav ko, savo nacionalno sine odola manuša, ama na sine Roma, brat. Mislinava deka, na džanava točno, akana ma te gaginav. Dobro. I manušne bukvalno khelela sine. Hem me vakergjum stop. Geljum ki bori, odola duj phenja, soske odoja sine, mange sine čest so geljum ko jekh bijav, duj phenja ženinge pe, hem ola taro po dat rodinge i grup Kamerun te avel. Na rodinge bijav. E akana amen so ka kera, bijav? Na, na, pohari. Akate stop. Gotovo, či, okej, nane niso problemi, svatinava tu so mange. Ja, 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 svatinava tu so mange. Okej. kamera, akava ma te džal ko YouTube. O čhavo, gotovo, nane problemi, znači, si asavke da momenti. Sine ma jekh momenti akava da ka vakerav tut. Ajde. Ko jekh bijav džava, nane vrska kote akana, na vakerava e manuše. Agjaar. Akate ki Šutka. I šukar e, o manuš tano but pozitivno, sine atmosfera, ženingja pe čhave, hem kergja jekh tikni veselo. I amen giljavaja so giljaja, mange akala, ajde, ava andre, vakerela, ka iklol i bori, hem o džamutra tu, vakerela, te dodžakere, nako, nane problemi, ka kera odova. I akana me giljavava mange, i ov, o gazda e bijaveskoro, huljola taro basamakija mašnaja, džane, mašna, kaj so čhuvem li mašna. I mange nane jasno so desinela pe akana, soske o manuš huljola e mašnaja. Dali phenava šaj ka čhol peski mašna, na džanava, džane. I ov trap avela mange ko šero te čhivol i mašna, me aš phena kako so kere, so i buti, so akava rituali, so na, mange novo, nešto, nevo akava. Na, me vakerava pa te čhivav tuke pare. Vallahi. Ama ko megjuvreme i kamera sniminela, bra. A, kova sa sniminela? Mislinava Elvis sine. Elit, pozdrav dži ko mo phral. Pozdrav dži ko. Phenava Elvis, brat, gotovo mo phral, džanava. Ama jekh duj džene džana sine live da. I me dikhlum len. Me gelum lende da, vallahi vakerava tut. Čhavalen, akava molinava tumen, soske na sine nešto, ov na kergja ništo panda. Ama sepak o poteklo skoro sine džene odova. Dosta te iklol akava video ko javnost, em dobokha i, svatine, mislam, kritike ka dobina panda poviše. Erdžan, sine panda jekh skandali. E, samo te završav, na dozvolingjum leske te kerel odova, vakergjum kako te isi tu namera te de amen isi sadaka, isi amen i kutija, ili ko vas ka te ma, ili ka muke tuke ki kutija. Gotovo, mo čhavo, nane problem. O manuš na džanlja. Na džanlja. Sine tumen panda jekh, agjaar te vakera sar skandali, ja, ki Šutka ko kafići. Ja, sine, ja, problem. Sar avela dži ko odova? Pa dik, amen vikingja amen o phral Alberti, odova na sine prvo puti, nego odova sine dujto puti, soske o prvo puti sine but šukar. Verujn ma, but, o dujto da puti, šuži atmosfera. O dujto da puti sine šuži, džane sar sine, brat. Verujn ma deka osetingja amen but šukare. Soske tu giljavea duj lafija tari ilaija i publika giljavela celo ilaija. Odova jekhe pejačeske, kerea lafi muzičarja, tano jekh, sar te vakera, uživinela te dikhel deka nekoj leskiri gili giljavel. E akana amen, kola so kerea ilahije te dodžakerea asavko nešto. Znači, dži rati nikoj na džanela soj te giljavel ilahija, ili na džanela te mukel ko YouTube ilahija, na sine. E akana amen resljam ko asavko nivo, nekoj samo so ka počmine ilahija, ov te giljavel. I mange odova džanea soj, mange odova i motivacija soske panda kerava ilahija. Verujn. Pogotovo tikne maksumija, čhave tikne. Vakerela jekh manuš, mo phral, mo čhavo, dodeka na šunela ilahija, na džanava, karikirnava o Hamza, ilahija, našti te sovel. I mange odova džanea so značinela. Na samo mange, sa e čhavenge tari grupa, odova značinela dajle, dža dajle, ma ačhov. I agjaar vikingja amen ko kafići, i amen na džanljam, iskreno na džanljam deka ka del pe šiša, počmingjam te giljava, akana o manuš vikingja amen, i smisla te šaj em te kerel peske buti da, svatine, normalno, me svatinava odova. Normalno. Kinesi simbolično cena, amen da geljam, na geljam nesaj bare pare, čisto sine amari nijeti pali teravija, koga ka završinel teravija, sa o terne te avena akate, te družina amen dopolnitelno dži ko sifiri. Hem agjaar da sine, brat. Znači, but šukar ambienti, giljavena. E, akana sine šiša, našti te vakerav deka na sine, ama na sine odova deka amen džanljam pa aljam. Amen na džanljam deka ka del pe andre šiša. E već koga amen počmingjam te giljava, ov čhivela sine o šiša, amen so te kera? Te dža amenge. Kozom i odova navredlivo e gazdaske. Kozom i odova, hem na očekungjam deka ka ovel nešto i fama taro reakcija, svatine. Hem nane da te ovel sine. Džanea soske nane te ovel sine. Soske na sine o video postirimo taro Roma, tari mahala, tari Šutka, tari Makedonija, na sine. Odova amare čhave, ja, džanea kobor mangena tumen. Odova o čhave sine andre, svatine ma, duri na sine, znači, tari Šutka, tari mahala. Ne, ne, ne. Duri koga iklilo o video, o čhave tari Šutka reagiringe protiv odola so mukljo video. Celo Šutka podržingja tumen. Celo Šutka podržingja amen. O Bube, o Lili, o Enko, o phralja, selami dži lende, ola sine spremna ko komentara da, ko šungja amen da, svatine. Ama amen nikogaš na mangljam te kera taro odova, a, akana amen ka kera akava, ka kera akava. Ama da, na primer, ko momenti na ivrinea tu soske, ke kava kerav tuke, sine lošna izrazija, lošna komentarija, sar ka phene dikhlja amen, na džanav kaj. Ama odova sigurno na sine taro amare Roma. Na sine taro amare Roma, em na sine taro ahlako e islameskoro. Manuš kova so mangela te kerel daveti, trebela te javinel pe mange, em te vakerel: Erdžan, akava so kergjan, brat, nae šukar. Javer puti ma. Akava i taro ahlako e islamijateskoro. Eke ka spomina akate Hazreti Ali. Hazreti Ali ko jekh borba sine. Marela pe manušea, khuvindor le e mačea, peravgja leskere sostenja. Hem ladžandilo cidingja pe. Dik, ladžandilo samo so, a sine le možnost te mudarel le. Ov tari ladž ma te ladžarel le, agjaar te merel, te ponižinel le, cidingja pe, na mudargja le. Sine tu slučke ne, amen so kergjam. Te zvoninel tuke baši nesavi laj, na džanava, nesavo teksti. Komentari bašo teksti, bašo. Oja, te zvonel tuke sar nasihati, mo phrala, kava agjaar. Retko odova. Retko. Retko, retko. Sine akana kergjum jekh greška ki jekh ilaje, e Nedžipeja snimingjam la, me mesto te vakerav o muhadžirija dodžakergje le, akava, oja. Obratno vakergjum, ama na sine ma ki godi asavko nešto. Ki rima šukar em. Oja, em, posle me već koga postiringjum la, mange nešto čudno zvučinela, ka so kergjum nešto greška li kergjum li so i buti. Posle kera šta be, o Medincija nane muhadžirija. Svatine? Hem agjaar mešingjum ote o anava, mesto te vakerav adžikergje le o Mekancija, ma kergjum akava o Medincija, ma kergjum adžikergje le o Mekancija. So nane, o alo tari Meka ki Medina, na gelo tari Medina ki Meka. Odova. E, javingja pe mange o hodža o Jasini, selami dži leste, samo primetingja odova. Soske već gelo 4-5 hiljade views sine le. Ko TikTok. Oja, ko TikTok gelo, za žal o TikTok, brat, hakiringje le mandar. Hakiringje le. Hakiringje le. Vallahi. Hakiringje le, a sine ma dosta followers, a sine but šukar. Akana isi. Probinava te iranava le, ama na džanava dali te kerav nevo. Dobro. Facebook strana? Razočarimo sum, a Facebook isi amen, Grup Kamerun strana. Okej, sarine so dikhena kova video, Grup Kamerun, te džan te keren like, follow, hem sarine po jekh srce. Inšallah. Panda jekh, agjaar sar provokativno prašanje. Dali sian prvo so kerel ilaje, em so uštilo ko pre te kerel ilaje? Interesno. Oja. Džanea, amen koga počingjam te giljava panda e Rufatea, sine amen mikrofona, kabelea. I o Rufate vakerela mange sine, abe, ova agjaar vakerela, Derviš. Abe, Derviš, stani be na noze. Abe, kako be, vakera, hodža, da stanam na noze? Što sum, vakera, klarinetist li, vakera? Abe, stani, brat, vakerela, ke napravime atmosfera, ma ne da šetaš tuka, vakerela. Nejse, te kera romane lafi. Vakerela, ušti ko pre, vakerela, ka kera atmosfera, ov da uštela sine ko pre, o Aleni da uštela sine. Em ka khuvela sine bari mo džamutro. I o narodo koga dikhlja odova, na primer, nekoj ka mangel nesi ilaje, ka vikinel ma sine. Hem me ka džav ka giljavav leske ilaje, hem agjaar. Ačhilo. O, hem čhingjum posle bežično mikrofoni. Trebingjam ma više bežično. Sine tu kritike bašo odova? Oja, sine ma kritike, vakerena mange sine, vakerena mange don denes da nekoj. Aha. Ama akana više poblago, džanea soske, sarine već uštena. Akana više o hodžalajra da ko pre kerena adresi. Vakerena mange sine o Džemajli. Man viki, poznato agjaar, o Džemajli. O Džemajli. Ama dik, elhamdulillah, mo phral, alo jekh momenti, mora te vakerav akava javno, pre ti korona, sine amen 40 bijava, brat. Maša. Vallahi, billahi, na hvala. Odova nane i buti pare bijava, but pare. Amen alaja but pare ko bijava. Dova džanena le sarine. Ama soj signali odova tano? Amen iranaja i e manušen taro alkohol, iranaja len ko soko. Tari muzika iranaja len ki ilahija. Taro, svatinea ma, taro golotija avena uravde sar so trebalo o džuvlja. Taro keliba džuvlja murša bešena ki masa. E akana tu mora nešto te nudine leske alternativno, ama pale ko ramke taro dozvolimo, svatine. So, ako me uštiljum ko pre ili bešljum, so menela odova? Samo vazdava o ljubov e manušengoro, kerava i o merako leskoro baši nesi ilahija so rodingja pe dadeske, pe dajake. Eke jekh slučka te vakerav tuke. Šaj. Ilahija e čhaveskiri. I so kergjam la, ko jekh bijav geljum ko Paris, ko restorani, i akana giljavaja, giljavaja, i ko kraja ačhile samo familija. Akala, mo phral, šaj li te kere čhaveskiri ilahija? Mo daja tani but dukhavdi ilahija. A odova o spoti so isto men. Ja, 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 but dukhavdi ilahija, verujn ma. Ja. I vakera, brat, so be rode akana odi ilahija ko bijav, akana ma ker mange ko. A mo phral, mirovni be mangel. Kera, sigurno sian? Sigurno be, mo phral, giljav, me vakerav tuke. Hajde, počingjum te giljav ilahija. E akana me dikhava deka o manuša džana palal. Nešto desinela. So? Iranava jekh romni peli, brat, peli, znači peli. Vallahi, vallahi na hvala, peli. Taro lafija, tari ilahija. I me akana ačhiljum, o Elvira akala mange dosta, dosta, ma gilja. A akava o gazda ni na dikhela i situacija. Hem me ačhiljum, i ov koga ačhiljum, me dikhela i situacija, sarine gelam ki manušni te dikha so i buti. Nejse, i manušni peli ko besoznanie, uštargela. Hem koga uštili, celo tresinela, hem vakera, izvini, vakera, molim te, me na džanljum deka tut šaj pogodingja tu but akava. Na, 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 ne problemi, vakera, ašta vakerav tuke. Phenela man, sine ma jekh čhavo 3 beršengoro. I vakerela khelindor, ama vakerela amen kergjam o kher, i tarasa ko dujto sprati na sine la ograda panda. Sar eke ko kher akate. I vakerela ov te džal na dikhljam le, vakerela taro Upraldan pelo tele, ko than vakerela, sine le trin berš ko than mulo. Hem akala lafija tu so vakerela, in soba čučili, o thana tire čučile, o amare jakha asva perde, vakerela odova tano miro čačipa, miri vistina. Hem rovela hem objasninela mange. Svatinea ma kana so mangava te kera. O manuša, dikhea, nekoj uživinela, nekoj doživinela pe ko odova so amen keraja. Nane prazno lafija odova, prazno teksti. Šaj li kratko te kere amenge tari o ilaija? Šaj. Aj, bismillah. Tu takati čindilo, to suluko ačhilo. Ta takati čindilo, to suluko ačhilo. Penge ilači nane, mo čhavo, muklan amen. Penge ilači nane, mo čhavo, muklan amen. Lan kilan, lan kilan, e dukendar lan kilan. Penge ilači nane, mo čhavo, muklan amen. Lan kilan, lan kilan, e dukendar lan kilan. So sian ko dženneti, te amen sabri. Molinava e Allahe sa o roditelja kola so našage pe maksimen te oven lencar ko dženeti agjaar. Amin, sar tu so phenea ki tiri ilaija, emotivno ilaija, khavdi ilaija. Mislinava deka pharo sine tuke da te kere akaja ilaija. Ja, akaja ilaija posvetingjam la bašo jekh amaro phral, o Mahmuti, o Pakizi so bašarela ko Defi, leskoro phral. Sine le tikno čhavo kova so našagja le, hem mangljam akala ilaija te posvetinela leske, baši leski romni, ama čače tani žalno, nesave manuša šungela dži ko ekvaš, hem našti sine te šunel la. A nesave jekh puti šungela, ama odoleske da nane la but preglednost, ja, da, ili. Ave, ja. Baš, baš odova, ja. Me da na šunava, ja. Iskreno te phenav tuke. Ja. Baš, baš akava. Prvo bakšiši dali pamtine? Prvo bakšiši pare? Oj. Ja, pamtinava. Kozom leljan? 500 denar. Kote odova, ki Šutka ili mahal? Ko Butel sine odova, ko jekh bijav, sine te ama ko kher andre, džane. Dobro. I odova panda sine Rufate, o prvo timi, em panda nesave čhave da ale amencar sar podrška. Hem gelam akana me celo radosno ka gilavav, ka kova, džane, hem me na mislingjum deka ka lav pare, me gelum te gilavav mange, te ovel mange šukar. I ko iraniba sine Ramazani, ko iraniba ki taravija, te dža ki tekija. I pre te khuvav andre, Rufati kerela, dela ma 500 denari. Ka so, brata, akava to hako. Abe, akana ma ker mange, me na mangava pare, me na ava parenge. Abe, le akana, akala, akava te pare, akala, da zaslužingjan le. Akana, hodža, ma, abe, akana, muka akana ke kin tuke mandar jekh soko pije. Na, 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 akala i te pare, le te pare. Hem agjaar odova sine o prvo 500 denari. 500 denari. Amen poznata sijam sine Džabest. Džabest, džanea so sine prema telefon. E, amen sijam sine poznata Džabest. Jasno, la. Pa za te rese dži ko, akana, brat, mora te promovirine tut, te reklamirine tut, te dža, te dža. Nane sa, don denes. Me vakera manuša so javinena pe, bašo bijava. Primer, cena, cena, cena. Okej, akaja tani cena, samo šun. Ma te ovel o pare sebepi amen te na udružina. Eke, odova javno vakerava le, odola so kergje mancar lafi džanena. Znači, ma te avel dži ko odova deka akana me rodingjum tar primer nesi cena, hem tu našti vakerea mange pohari, hem ma te avav me akana. Na, na, na. Me mangava po prvo te družina amen, pa posle sastipa ako sine šukar, ako na, to je. Sine tu li slučke kote so zvonena tuke, phenena tuke: mo phral, nane ma, šaj li te aven bizo pare? Ja, sar na. Sine pa akana Ramazaneske sine, amen čhivgjam, pošto elhamdulillah, akava berš sine amen dosta bijave, vakergjam: čhavalen, amen mora te zahvalina amen Allaheske nesar, ki smisla, okej, amen ka da sadaka, ja, sa so džala. Jek datum ka keren agjaar hedije. I avingja pe mange phral, ma džanea sar sine odova, subhanallah. Na džanav sar te ponašinel pe. Abe džanea, dikhljum, abe džanea, phena: mo phral, kote živinea, ko kozom o sati te ava. Lele, mo phral, ka kerela ve te aljan. Vakerela: mo phral, vaker samo ko kozom o sati, hem kote i lokacija, amen avaja, znači amen odova datum rezerviringjam le bašo akava. Aj. Ja. Jekh bijav sine amen ko Gjorče isto, jetimi sine o tikno, i leskoro vujko alo, vakerela: be brat, mangaja te astara tumen, iskreno na džanava e manuše. I me taman te vakerav leske sar so, vakerela: samo te vakerav tuke deka mo unuko but mangela tumen, bajrola bizo dat, džane. Gotovo, so te vakerav me akana me. O Elviri već, Elviri tano but emotivno, so te vakerav. O već gotovo tano. Vakera: brat, samo vaker o datum. Na, Erdžan, na, mo phral, na aljum odoleske me te vakere bizo pare. Na, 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 vakera, vaker o datum, amen avaja. Znači, Dikhljan sigurno so kergjem ola kratka islamska filmija, ja, kote kotar o masek Ramazani, em phengjum tuke da deka ola primerilja so biringjum len tutar, sine najdikhle, jekh lendar sine jetimija. Jetimija, ja. Sine ka kergjem duj delja bašo jetimija. Šaj li kratko te kere amenge ode ilahija, čače tani dukhavdi. Hem me, dikh, kergjum odova video, kergjum odova sa, ama ni kraj pamet na sine ma deka dobor e narodo ka dukhavel odova. Nekogaš na džanea so ka astarel ko, phengjum tuke, neli, ka sadine. Čhigjum o video i iftari, neli, pre tu iftari čhivava sine o video. Palo iftari, Erdžan, znači, mo telefoni na ačhola sine. Narodo rovena, kerena. Ja. Hem pogodimo sine o momenti da o manuša da, o glumcija, nek oven saste, o Kasimi, o tikno hem o Birsani. Selam dži leste. Oja, mo phral o Birsani, gluminge perfektno, nek oven saste, hem sami ideja so sine ma realiziringela, a isto primer, ti ilahija vklopingja pe but šukar ko odova. Pa bujrum te kere amenge jekh emotivno ilahija bašo jetimija, jetimija kola so but često tane bisterde taro manuša. Hem inšallah akava ka ovel povod amen so keraja lafi, te šaj počesto amen te setina amen ko jetimija, o pejgamberi alejhi selam phenela, te galine jetime tano nešto šuži buti. Bujrum. Ma te roven, a jetimija, ma rovlaren olengere jakha. Ma te roven, a jetimija, ma rovlaren olengere jakha. Hari li ola halarunge, hari li asva ola mukle, hari li ola halarunge, hari li asva ola mukle. Karanluko, karanluko, ko mle jakha, karanluko, tikne jakha rovlarena, bizo po dat so bajrona. Jekh slučka. Akija ilahija koja snimingjum, nane važno koj o manuš, soske sepak tano privatnost. Okej. Sine le jekh momenti, leskiri unuka, košle pe i daj o dat, hem oj gele, hem nikogaš više na irangja pe. Ama amen sniminaja akaja ilahija, a leskiri unuka sine but tikni, dali sine la 4 berš, agjaar nešto. Amen sniminaja ilahija, em baš ko akava momenti khuvola i tikni andre. A leskoro, vallahi, leskoro studio sine, i soba em pali soba i spalna kaj so sovela sine o čhavo em i bori. Kola andre tikni, sar ka phene, tikni sine 4 berš, brat, ništo na džanela, so keraja amen. Ikljola tari soba em pučela pe papo. Vallahi vakerav tuke. Papo, kasa ka sovav me akana? Amen keraja ilahija bašo jetimi. Vallahi billahi. Phenela, papo, me erat kasa ka sovav? Hem o manuš kova so kergja ilahija, ačhilo. Hem me samo kergjum, brat, ka dikha amen tajsa. Mukljum o studio, napuštingjam le rojbaja, sar akana amaro phral o Muslim. Hem agjaar, isi but tikne evladija so taro greške e roditelengere patinena. Akana šaj o solduj tane srekna, em sa okej, ama odova jetimi, odova čhavo kova so ačhola. Palem ka ov šaj nane jetimi bukvalno, ama bizi daj ili bizo dad. O terne trebela but te razmislinen, Musto, but. Soske te prantinen pe ako džanle deka nane te džan daj, ili pa soske te kere evladi em te muke le posle odova. Nane logika. Ama i dunjaja hovavni sarine phenge. Si e kira ja saki. Kera mi ge, ajde. Čim počne. Ajde, Nedžip. Ajde, Nedžip, pušti hari, Nedžip. But hari parenge bikinge amen. Anglo jakha korole tu kergjan amen. Ki purt baren kera te kera manglam. Hovavgjan sarinen hej jalan dunja. Ki purt baren kera te kera manglam. Hovavgjan sarinen hej jalan dunja. Ajde, Nedžip. Sa e šunavalenge. I dunjaja hovavni sarine penge. Palem palila te sa prastandinem. Neka šaj hovavgem, neka srovljargem. Ko mahšeri dževapi džakerela men. I dunjaja hovavni sarine penge. Palem palila te sa prastandinem. Neka šaj hovavgem, neka srovljargem. Ko mahšeri dževapi, hej, hej, džakerela men. Erdžan, te ove sasto baši akaja prekrasno izvedba, o Allah te arakhel tut, hem te del tut but sastipe, te kere amenge panda but berša asavke ilaije. Keda siem već ko životo, si tu jekh ilaija koja so tani dodirno, dodirinela sarinen, kerela pe lafi bašo realno životo. Me kergjum la tari jekh kratko islamsko filmi, hem tano sine najdiklo ko masek Ramazani, nad 4000 lajkija, nad 200.000 views, pharilo ko Facebook, arakhlem soodvetno manušen, hem i lajkija sovpadningja pe, kerela pe lafi bašo životo. Životo koleste so manuša našavena po vreme. Šaj li te kere amenge odoja i lajkija? Šaj, ama ka rodav avtorska prava više. Šaj. Ajde. A mangava samo, pre te počminav, te vakerav jekh but baro sasto me phraleske o Nedžipi. Mo phral kova so sekojaš akate tano te korigirinel man, te ispravinel man, hem te vakerel mange sar trebela točno te phira. Maestro Nedžip. Ma našal to vakti, dok i kote vasta vakergjam o manglo, ej, ma musto, ma bikin to ternipe e phare phuripaske, vakergja Resuli. Kozom berša nakhagjum na halilum, kaj mo vakti ko čučo našagjum, a ko baro karanluko me sijum, so me berša šejtaneske kaljargjum, kozom berša nakhagjum na halilum, kaj mo vakti ko čučo našagjum, a ko baro karanluko me sijum. So me berša šejtaneske kaljargjum. Mašallah. Kava sine o Erdžani, grup Kamerun, nek ol sasto pire familijaja, so avdive amen akate sarinen raspoložingja amen, rovljakergja amen, radunkergja amen. Alhamdulillah. Sar avea e Nedžipea agjaar te zapoznajnen tut? Pa, e Nedžipea amen sijam amala panda but berša, medijatorija počmingjam te kera buti. Za žal ov više nane medijator. Ov akana tano ki aver buti. Kerea sine buti. O kerela but bukja ov. Ja, but. O čhavo tano. Mudargjola, e. Trčilaži. Počminaja medijatorija, zapoznava e Nedžipe sar karakter, sviđinela pe mange sar manuš, sar amal, sar phral, bizo nisavo hile manuš, manuš kova so, eke, šunela ov, me vakerava, na džanela so značinela te hovavav ili te prevarinav nekas, hem manuš so retko šaj te arakhel pe. Sijam sine zlatno trojka, mora te vakerav, me, o Nedžipe hem o Nečko, mo phral, selami dži ko Nečko, o Nečko e Sevgjulesko. A, Roma Press, o Nečko. Roma Press, selami dži ko Nečko, amaro phral. Zlatna trojka, ajde, kratko, akate jekh anekdota te vakerav tuke. Džaja ko teren i kuvava ko udara ki jekh manušni. Trebela mange nesave čhave ki odija adresa, 57 broj, na džanav, Brsjačka buna. I jekh phuri dikhela ma taro džami, ama phuri manušni, phena, grešingjam li. I nese, amen akana džikerav i te ikljola, ikljola, ama odova sine sar tajsa Ramazani počinela, Arifa sine. Arif. I ikljola i manušni, i akana man dikhlja ma, džane, me lake sar faca, ila i e manuš, džamija. I ikljola avrijal, parencar, a, oja mo čhavo, džanav više. A tu kujnen, demek? Odamna ja sine na dengjum, vakera. O Nečko pela tele, of, našala. Em sine panda jekh amencar. I so phengjan lake? Ač, phena, te savo ja sine. Ač, ač, ač. Ama na šunela da sine, na šunela da sine šukari phuri. Te vakera, amen škola kera da ja čhaveška. A, na, be, mo čhavo, na, mo čhave, man. Abe, Nedžipe. O Nedžipi tano jekh taro, na, seriozno, jekh taro najšukar čhave ki Šutka. Ov i tano amari generacija isto. Zlatno, zlatno Nedžipi tano. Družingjem da em iskreno, retka čhave sar leste. Me vakerava e Nedžipeske, izvini, me vakerava e Nedžipeske pasuinela segde. Kaj te čhive, oja, e Nedžipe pasuinela segde. Pasuinela. Sijam sine isto Buki da, jekh vreme, pozdrav dži ko Buki, dok sine akate keraja sine strašno repertuari. Amare dušake, a, o Burhani. Burhani, oja. Pozdrav dži ko Burhani, amaro phral. Sine amen neko zombijava zajedno, islamska, e Burhani. Oja, točno. Bekir Čiček, koga sine ko phral ko Ibrahimi, na džanava dali džanea Bekir Čiček, oja. Grup Dergah. Amen but mangaja sine grup Dergah. Amen sledinaja lengeri laj. Don denes me lengeri laj šunava. I alo momenti gilagjum le, adava sine mange najbaro doživljaj. Sar te vakerav tuke, sar o fudbaleri te kerel so Cristiano Ronaldo. I nekoj so isi le želba, e, agjaar akava sine mange želba, ako na o Samo Jusuf, ama o Bekir Čiček sine. Savi tuke omiljeno ilaja tari grup Dergah? Sa lengeri ilaja, brat, grup Dergah, Imam Husein. Oja, šaj li kere amenge jekh, džanea savi, neli? Džana. Aj. Aj. Dema harmoni. Mevlam Ali, can Ali, kurban Ali. Hayran Ali. Ateş aşkınla yandım, ateş aşkınla yandım. Derde dermanım Ali, Ali. Kevseri lütfundur ancak, derde dermanım Ali, Ali. Açın kapı, merhamet kıl, derde dermanım Ali, ya Ali, ya Ali, Allah, feta illa Ali, ya Ali, la seyfe illa Zulfikar. Aşiki arunge, o haberi keçunge, dural roy beşundila, kelo şehidi gelo. Aşiki arunge, o haberi keçunge, dural roy beşundila, kelo şehidi gelo. Fatima karo čhavo, Ali Asgaro manglo, Kerbela koro šužo, Huseini gelo. Fatima koro manglo, Ali Asgaro šužo, Kerbela koro čhavo, Huseini gelo. Tikne čhaven mudarge, Resuleske evladen, o Huseini terno, gelo şehidi gelo. Tikne čhaven mudarge, Resuleske evladen, o Huseini šužo, gelo šehidi gelo. Fatima koro manglo, Alijaskoro šužo, Kerbela koro čhavo, Huseini gelo. Fatima koro manglo, Alijaskoro šužo, Kerbela koro čhavo. Koj ka iklol angle, ko prvo safi, gelo angle, gelo Hazreti Ali. Kjaba koro čhavo, o najšukar dan, e Fatima koro, aman, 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 o najšužo rat, Kjaba koro čhavo sine Hazreti Ali, o najšukar dan, e Fatima koro, aman, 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 aman. يا جد الحسن والحسين. Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Samo e Rejaneske. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. O Resuli alejhi selam pašlo teslimi ka trebel te del piro ruhi Azraileske. Edinstveno manuš tano o Resuli alejhi selam. So Džebraili khuvgja, hem vakergja: Ja Resulallah, tiro manglo amal o Azraili avrijal haziri tano. Adžikerela, ja Resulallah. Rungja o Resuli. Ja Resulallah, soske rovea, pučhlja le o Džebraili. Vaker, ako mangea ka vakerav leske. Ka rodav izini o Allah, te iranel le palal. Daraja li, ja Resulallah? Panda pobuter lela te rovel. Ačhilo hem ka vakerel: Ej Džebrail, na rovava sebepi so ka džav te dikhav man mire manglea. Rovava, vaj ja Resulallah, rovava me ummeteske. Dikhen, le na sine le čhave murša, na rungja. Le na sine le barvalipa, na kukingja sar amende. Ama rungja tuke. Rungja mange, rungja tumenge. Asavko Resuli isi tumen. Tegani o Džebraili ka džal, iako Allah džanela sa, ka vakerel: Ja Rabbi, o Resuli tano ma zumi. Ej Džebrail, vaker leske deka o najbaro kotor taro ummeti so ka khuven ko dženneti, ka oven ummeti Muhammedeskoro. Raduin le mire mangle. Keda alo o Džebraili hem keda vakergja e pejgambereske akala lafija, tegani o Resuli trin drom vakergja: Upre, upre, upre. Hem o Azraili alo, lela leskoro ruhi. Ja Resulallah, sar ka dikhen tut akala jakha, ja Resulallah? so ko harami dikhena. Ja Resulallah, savo muj ka ovel amen te vakera, ker amenge šefati. Keda tu amenge rungjan, amen keda aljam dži ko jekh harami, na dengja amen godi ki tute, te vakera ač. Ka ladžakerav mire Resule, ej, rungja, rungja mange. A ulo radosno keda šungja kaj ka khuvav ko džennet. Ja Resulallah, ker nasibi keda ka ikljova anglo sudo e Allaheskoro, tu te tergjove ko mekamul Mahmud, šefati te kere. Ankava vi la kurbani, ja Resulallah, mo vi la tuke kurbani, miri daj, miro dad tuke kurbani te oven. Ja Resulallah. Mangava samo te vakerav, Musto, akate, izvini. O Resul alejhi selam jekh dive pučle o Hazreti Omere: E Omer, kozom mangea man? But mangava tu, ja Resulallah. E Omer, kozom mangea man? Mangava tut poviše taro mi daj, poviše taro mo dad. E Omer, kozom mangea ma? Mangava tut poviše taro mi evladija, ja Resulallah. E Omer, kozom mangea ma? Ja Resulallah, mangava tut poviše mandar da. E tegani ulo razija o pejgamberi. Džanea soske? Soske koj mangela e pejgambere, ov ka khuvel ko dženeti. E amen da, inšallah, agjaar. Te mera e palune lafensar: La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Inšallah. Musto, ker halali. Halali bin kad. Na džanav više so te pučav. Nema sila. Ama ajde. Ka prodolžina. Erdžan, so mislinea bašo podelbe ko grupe ko din? Pa, sar tu dikhe? Odova o vremendan sine, Musto, dikh, me vakerava agjaar, na trebela o podelbe te oven sebepi, na, mislim, ki smisla podelbe, nekoj tano Hanefija, nekoj tano Šafija, nekoj tano, na džanava, nesavo mezhepi ili pa nesavo javer učenje, odova te ovel sebepi bašo amaro phralipa. Sekoj kova ka ikljovela anglo Allah dželle dželaluhu dželle šanuhu, ka del peske dževapi bašo odova sar pakjandilo, hem sar trebingja pravilno te pakjan. Ama, jekh taro pučiba ko kaburi, so pučena o melekija, keda o manuš merela, pučena le, soj tane o muslimanja maškar peste. Hem tu mora te vakere o muslimanja tane ihvan, phralja. E odova ma te delinel amen. Okej, nekoj avela, primer, kldinela agjaar, nekoj kldinela agjaar, hem astaraja amen ko sukob, na. Kldinela, važno, mukle neka kldinel. Važno kldinela, nane avrijal taro safi. Me agjaar dikhava, i celo životo. A pohor te khuvav, nane man dozvola, sebepi so o pejgamber alejhi selam pale ka vakerel, o džahili te pogodinel da, gjunahi isi le soske vakergja nešto pestar, a učimo manuš te grešinel da, sevapi isi le soske taro but so džanela so učingja, ov šaj te mešinel nekaš o pojmija. So značinela džahili, na deka me sijum nepismeno, nego me na sijum hodža, na sijum ko odova deredže, te šaj te dav asavke dževapi, ama palem ka vakerav, generalno, o razdelbe na te oven, ko dini, na treba te oven sebepi deka amen mora te mrzina amen, te na manga amen, te na poštujna. Šaj tu bešea ko jasana, me ko jasana, šaj si amen različno dikhibe bukengoro, ama sijam phralja. Agjaar. Omiljeno ajeti taro Kurani ili sura? Omiljeno sura Jasin, sura si, soske o Jasini, mo čhavo, sine ki ilahija, duri togaš gilavava sine, mesto te vakerav Taha, me vakerava sine Jasin, soske Taha, Jasin tano isto. Isto. I o Rufati togaš zamerilo ma, abe, vakero tačno lafi, pe na, me mangava o anav Jasin. Omiljeno mange i sura Jasin, sebepi so i tani srce e Kuraneskiri, sebepi so isi la dosta poučna ajetija late andre, hem, elhamdulillah, potrudinava ma barem sekova četvrtok te čitinav Suretul Jasin, hem jekh dova sevapendar so lelam taro čitiba te da hedija amare anglutnengere, amare mejitengere ruhenge, soske lende da na sine te bistra, hem odova tano sebepi soske o Jasini phiravela odova anav Jasin. Sasto nek ovel tuke, te čhave, to dad, ti daj, keda bi živine e pejgambere alejhi selam jekh dive. Sar bi nakhavea le odova dive? Nane man predstava, iskreno te vakerav tuke, sine ma jekh slučka, jekh suno dikhlum pejgambere ko suno. Hem odova suno tano so bi mangava te desinel pe ko čačipa da. Hem inšallah, so o pejgamberi selam vakergja, o šejtani šaj te pretvorinel pe ko sekaste, osven ki mande, ko suno. O suno sine agjaar so me bešava uravde sa ko galebije manuša, ashabija. I me da bešava odote, ama nekoj slikingja e pejgambere. A o pejgamberi džanava deka na mangela odova. Hem me vakera, be, soske akana slikingjen le, akana ka mislinel deka me sijum. I ov mukjola o mimberi kaj so kerela sine dersi, hem upatinela pe nakaj mande. Hem me vakerava akana ka zamerinel mange, sar, ka huljanel mange. I me vakerava, ja Resulallah, me na, ja Resulallah, me na. I ov kerela agjaar, vallahi, akava i tano suno miro. Ke na, na, ava kari, perela o pejgamberi alejhi selam. Soske me sijum sine ko bešiba ki kokoča hem gušinela ma, hem me čhivava leske mi brada akate ko piko. Vallahi, billahi, tallahi, vallah mange svedoko akava suno. Hem koga čhivgjum mi brada leske ko piko, vakergjum, ja Resulallah. Verujnen ma deka koga uštiljum taro sojba, me osetinava sine o vasta panda e pejgambereskere sar gušinena ma. Hem ko odova safi sine Enes bin Malik, jekh taro ashabija. Hem vakergjum, na man, ja Resulallah, dža ko Enes. Vallahi, billahi. Pejgamberi vakerela, na. Hem ma gušinela. Hem agjaar uštiljum, sine panda hari vakti bašo sabah, počingjum te kldinav, a mi hanema pali mande kldinela. Hem me rovava, rovava skoro jekh pola saat, rovava taro akava so desingja pe mange. Hem trebingja mange vreme te objasninav lake soske rovava, i koga vakergjum e hodžaske, selami dži ko me phralja Imam Tal, e Emraneske, em e Elvireske, akava suno, vakergja o hodža, me sijum tuke ljubomorno. Ki smisla pozitivno, demek, ov da mangela te osetinel nešto. E koga bi živinava leja, barem jekh puti te gušinav le. Sine jekh ashabi vakergja, ja Resulallah, o pejgamberi posledno hutba vakerela, kaske nešto kergjum, rodava halali, i jekh taro ashabi uštilo, vakergja, ja Resulallah, mange kergjan. So kergjum tuke? Ja Resulallah, tu khuvgjan man, palal vakerela kamšikoja, nenamerno. Vakerela, ako hajri, vakerela, ava khuv ma tu da. I ov na vakerela agjaar, tu, me sijum sine nango, na sijum sine uravdo, tu da ikal tutar. Me te khuvav tu isto sar tu so khuvgjan. I o pejgamberi alejhi selam vakergja, dobro. Ikalgja pestar i ov prastandilo ko pejgamberi, gušingja le, čumingja le, čumingja le, čumingja le. Hem akate počmingja te rovel akava ashabi. Hem ake asavko bare nešto te doživina, te gušina le, te čumina le, hem te nakhava le, subhanallah, na džanava sar bi ovela asavko jekh dive. So bi phenea leske prvo lafi ko dženeti? Bi phenava leske, ozledingjum tu, ja Resulallah. Koga geljum ko pejgamberi alejhi salatu ve selam, ake panda jekh tajna miri, khuvgjum ki ravza. Hem vakerava, ja Resulallah, me ozledingjum tu, mangava te dikhav tu, ja Resulallah. Vallahi, kldingjum ki dženecko bavča, koga kldinea ki dženecko bavča, i karši tano o pejgamberi alejhi selam. Verujnen ma, vallahi, vakerava tumenge, akava i čačipa. O policajcija odori, odola so redajra soj tane ki Medina da ki Meka, but tane stroga, brat. Ola astarena e manušen tari sedžda, vazdena len, frdena len avrijal, soske trebela jekh grupa javer te khuvel. Sa agjaar meninena pe. Vallahi, o Allah mange svedoko. Dži mi Muhammed alejhi selam. Bešava anglo pejgamberi alejhi selam, vakerava, ja Resulallah, me tut ozledingjum tu. Me tut mangava te gušinav tu, me tut mangava te dikhav tu. O policajco, vallahi, ka phene na dikhela ma. Nakhela angli mande, em samo kerela mange agjaar, hadži. Vakerava, bešljum skoro 3-4 minuti agjaar. Znači, ikile sarine avrijal, nikoj na sine, samo me ačhiljum andre. Hem o manuš koga već približingja pe javer grupa, samo phengja mange hadži. E ne, demek, ola agjaar vakerena hadži. Hem ikiljum. Eke odova bi vakerava leske. Bešava, bi tergjovava angli leste, angli ravza te tergjova, fej džanum. Mo selami tuke te dav. Te vakerav kaj sian mo sultani. Akala lafija tane pišime kalbestar. E akala lafija bi vakerava, e akava da mangava ko dženet, te giljavava e pejgambereske alejhi selam. Inšallah. Inšallah. Erdžan, te dade ili te daja, kas poviše mange? Pharo prašanje. Me dade poviše žalinava le, mučimo tano mo dad but. A me daja, i daj mangela pe. I me dade but žalinava le, sebepi trpingja but baši amenge, sine momentija koga doživingja razna padija, uštiba, padija, uštiba ko životo. Ama jekh karpa sine uzi leste. A odija karpa tani mi daj. Mangava me daja, žalinava but me dade. Koga posledno puti phengjan te dajake deka mangea la? O, me sekoja rat phenava lake. Te dadeske? Me dadesa hari ladžava, ama Šaj li zvonine akana te phene leske deka mangea le? Šaj. Ajde. Ajde, bismillah. Sine jekh slučka, jekh phral mulo leskoro dad, vakergja, man sine ma but želba te gušinav me dadea, na resljum nikogaš te gušinav le, ko mulo than gušingjum le, subhanallah. Em kergjum leske ilahije. Samo te na vazdel mi daj usto. Ako, karo dele. Inaku khere makhaja hari trka sija. Džanava. Alo, mo dad. Selam alejkum. Ki emisija sian uživo. O Musto pučela man, kas poviše mangea, dali te dija ili te dade. Me vakergjum deka me dade žalinava le, me dija mangava la. Ama vakergja koga posledno puti phengjan te dadeske deka mangea le, phenava pa poretko hari. Vakerela dali šaj te vakere leske. Eke me javno vakerava tuke mo dad deka mangela tu but to čhavo. Mangava tu but so čhavo. Mi daj. Dobro, mo dad. Pozdrav dži ko Musto, dži ko dad leske, dži ki emisija tumari. Inšallah, dal te na ver, sar. Okej, mo dad. Ka šuna amen, ka dikha amen khere. Ajde, selam alejkum. Eke o dad. Ov na sine but emotivno, ama sar phurola, ovela sa poemotivno, ama odova sekaskoro dad tano agjaar. Phenav tuke, phravgja tumaro spoti ki posledni ilahija. Ejvallah. Bašo Imam Husein alejhi selam so kergjen. Ja. Valangjan te vikine mane Fadile da, ama. Trebingja. Ajde, javer. Pa rodava sine te vakerav tuke čhaven, brat, bašo ilahija, ama na si ko kraj. Javer puti te vikine amen obavezno. Avaj. Me phrale Fadile obavezno. Fadili, znači, amen sar kate, pozdrav dži leste. Pozdrav. Mo piko ko TV Terapi, avdive pheraja jekh berš. Elhamdulillah. A ov taro tiknipe tano mo piko, em kaj te dža me, ov pala mande. Dali odova šukar, dali na, ov i pala mande. Bravo, sa agjaar, retko amala šaj te arakhe, retko phralja šaj te arakhe. Me bešava kate, ov bešela kote džane. Mašallah, o, džanava. Amare phralja. Erdžan, sar mangea te pamtinen tut o manuša ko to životo? Me sekogaš trudingjum ma te ovav skromno, hem skromno da sijum, verujn ma, doživingjam šaj nesave momentija so nekoj našti te doživinel le nikogaš, ki smisla hem karieraja da, hem amalencar da, ama sekogaš mangjum te ovav cidimo hem skromno. Agjaar mangava te pamtinen o manuša, sar jekh šukar manuš, so nešto mukla pali peste, ama ko skromno način, na nešto, vau. Erdžan, kozom čhave isi tut, te phene amenge? Man isi ma duj čhave, mi čhaj i Perijana, isi la 6 berš, hem mo čhavo Jasini, isi le 14, akana 15, ka phena. Čhigjem nesavo video pred nekozom vreme, ja, taro to čhavo, ov da giljavela, mangea isto ov da te prodolžinel palo te stapke. Pa da, dik, ov isi le merako te giljavel, isi le hem narodno stili džanela te giljavel, hem ilahija da šukar giljavela. I nastavnička leskiri akana sigate dikhlja leskoro talenti, hem prijavingja le ko jekh regionalno natprevar, osvojingja 93 bodija, prvo mesto ko reoni taro Skopje. Mašallah. Ja. Erdžan, mislinea li deka nešto propuštingjum te pučav tut? Me mislinava deka astargjam sa so treba te astara. Me mislinava deka samo amen propuštingjam, jekh čestitka tuke te kera. Po odova. Ja, neđi. Ake koristinava akaja prilika javno, znači, te pofalinav prvo me phrale Musto, so neumorno, sekoja dive, sekoja rat postirinela hem mangela te ovel sekojaš paše dži tumende, paše dži ko Roma, pire videencar, pire poučno podcastencar, pire poučno tekstencar, hem sa odova so kerela le, kerela le ko jekh prekrasno hem profesionalno način, bahtarava tumaro prvo rodenden, inšallah, panda 100, 100, 100, na samo tu, generacije te sledinen akava so kerea. Inšallah, inšallah. Inšallah, ja Rabbi. Avdive lošala dive, haj jekh bajrami, salavati jekh selami, ko mo Resuli. Avdive lošala dive, haj jekh bajrami, salavati jekh selami, ko mo Resuli. Allah, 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 ja Allah, ja Allah. Šužo dive, mašallah, ja Allah, ja Allah. Allah, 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 ja Allah, ja Allah. Šužo dive, mašallah, ja Allah, ja Allah. Bahtalo panda jekh puti nek ovel tumaro Te ove sasto, mo phral. Dive. Te ove sasto. Isi tu nešto te phene baši krajka, te pozdravine nekas? Da, pozdravina. Selami. Soske man isi ma jekh posledno prašanje, agjaar em pre te odova tu te, Okej. te pozdravine, te selami. Pozdravinava sa me amalen, sa me phralen, kola so družine amen, kola so sijam sekova dive, amala phralja kola so nane akate više uzi amende, kola so gele ki Evropa, a sepak tane ko miro kalbi, selamin kerava len, selamin kerava me familija kherutnen, selamin kerava me kolegen, selamin kerava sa e phralen e phenjen, kola so poštujnena, mangena, hem ceninena i grup Kamerun, hem amare ilahije, a voedno hem o TV Terapi. Ake, agjaar, odova sine sa. Ja. E akana, Erdžan, bašo posledno akava. Koja tani Erdžanskiri kamera? Erdžan, dikh ki odoja kamera, le o mikrofoni. Mangava akana te zamisline tu deka akava i tuke posledno dive taro to životo, hem mukea posledno poraka tire čhavenge. Bujrum. Evlat. Kher te rodingjan, kher sijan. Evlat. Maro te rodingjan, maro sijan. Evlat, so rodea, odova sijan. Evlat, ov sar i phuv. Dikh, dikh upri late kozom gjunoj frdela pe, kozom gjubre frdela pe. Ama oj nikogaš gjunoj gjubre na bijangja. Sekogaš bijangja šuže jemišija, šuže plodija. Evlat, širk e Allaheske nikogaš ma ker. Evlat, so rodea, odova sijan. Te ove sasto. Čest hem zadovolstvo sine mange so kergjum tu akava jekh šužo podcast. Nadinava man deka tuke da svidingja pes. Prvo puti agjaar te phene ti istorija, te phene nesave slučke, te rove, te rovav, hem te družina amen agjaar. Tumenge ako svidingja pes akava podcast, čhiven like, pišinen koment kotar dikhen amen hem obavezno spodelinen akava video. Prvo puti ko podcast Erdžan Memedov, grup Kamerun. Oven saste sarine so dikhlen amen, selami dži ko amare sponzorja, o Meri Os Motors, Bifarm o Taipi, Okus Tetovo, hem Gypsy Cafe o Ersani. Akava sine TV Terapi, dujto sezona taro Terapi Talk, prvo epizoda, TV Terapi, hem Extrem Media. Selami dži sarinende hem dži ko dikhibe.